Laissez-la donc tranquille, laissez-la donc dormir. Retirez vos aiguilles, laissez-la donc partir. C'est le ciel et vos machines qui tirent chacun de leur bord. Ils sont là qui s'obstinent, c'est à qui sera le plus fort. Laissez-la donc, je vous jure, c'est elle la meilleure. Elle soigne mes blessures mieux qu'un troupeau de vos docteurs. Arrêtez donc de vous battre, laissez-la donc mourir. Retirez vos sales pattes, arrêtez de la retenir. Lâchez-lui donc les veines, c'est pas votre mère à vous. C'est peut-être même plus la mienne, je la reconnais plus du tout. Elle sait déjà par cœur toutes sortes de petits poèmes qui finissent par amen. Faut bien qu'elle voie le Seigneur depuis le temps qu'elle se prépare pour être belle pour lui. Gâchez pas son départ s'il faut que ce soit pour aujourd'hui. Laissez-la donc tranquille, laissez-la donc rêver. Elle rêve à Paul-Émile, j'en suis persuadée. Mais bon Dieu, quelle tristesse, voyez comme elle s'ennuie. Des blagues et des caresses, son Paul-Émile chéri. Attendez donc un peu, rangez pas vos aiguilles. Elle manquera pas à Dieu autant qu'elle manque à sa famille. La laissez pas tranquille, la laissez pas s'éteindre. Comme je connais Paul-Émile, il va aller la rejoindre. Mais ranimez-la donc, mais faites donc quelque chose. Gonflez-lui les poumons, augmentez-lui ses doses. Relevez-lui les paupières, elle a la trouille du noir. Réveillez ma pauvre mère, elle va faire des cauchemars. Cognez-lui sur le cœur, mais faites-la réagir.